Prosesu pendente iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Oekusi ba prosesu koletivu krime hamutuk 196. Kestaun ne'e haktuir husi Juís Administradór Tribunál Oekusi, Argentino Luiza Nunes, ba STL iha Tribunál Dili, segunda ne'e. Tuir Argentino, ba iha prosesu sivíl pendente hamutuk 106. Prosesu krime no sivíl oras ne'e daudaun prosesu pendente to'o fulan Juñu iha Tribunál Oekusi hamutuk 369. Daudaun ne'e krime ne'ebé nia númeru aas mak kontrabandu, hanesan hatama sasán ilegál, tuir fali krime violénsia doméstika, balu ho forma maus tratus, no balu ho forma ofensa simples. Teresina de Deus, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.